O'n i 'di gweld y logo Cynnig Cymraeg o'r blaen, ond do'n i'm yn cweit siŵr be oedd arwyddocâd y Cynnig Cymraeg, a felly trwy siarad ac ymchwilio mewn i be oedd y Cynnig Cymraeg yn golygu, nathon ni sylwi bod o'n arwydd reit pwerus, bod ni'n gweithio i wella ein darpariaeth a bod gennym ni'r ymrwymiad i'r iaith Gymraeg. Mae'r cleifion, mae'r ambulans yn tueddu i fynd ato yn dost iawn a maen nhw'n teimlo lot fwy cyfforddus os maen nhw'n siarad Cymraeg yn iaith gyntaf i allu communicatio'u poen yn Gymraeg. Fel rhan o'r proses, da ni wedi cael polisi iaith Cymraeg, da ni wedi cael cynllun newydd wedi ddiweddaru. Mae gennym ni gwefan newydd hollol ddieithog, mae gennym ni cronfa ddata o siaradwyr Cymraeg a lefelau cymhwysedd. Da ni wedi sefydlu grŵp gweithio Cymraeg, sef hunaniaeth, a da ni hefyd wedi sefydlu grŵp ymgynghori Cyngor Cymreig, ac hefyd da ni wedi codi ymwybyddiaeth bod yna'r cyfleoedd i aelodau staff dysgu Cymraeg hefyd. Mae'n grêt gweld bod elusen Ambiwlans Awyr Cymru yn mynd am y Cynnig Cymraeg. Mae fe'n dangos i ymroddiad nhw yn y Cymraeg a yn dangos bod nhw yn meddwl am y dyfodol. Fy neges i rywun sy'n meddwl mynd amdan y Cynnig Cymraeg ydy i fynd amdani.